ये साथियों, आप देख सकते हैं यहाँ पर अग्र महापंडित भदंत ज्ञानेश्वर जी का अंतिम दर्शन के लिए यहाँ पर लोग काफ़ी दूर दराज से उपासक उपासिका लोग आ रहे हैं। काफ़ी बौद्ध भिक्षु भी देश विदेश से लोग यहाँ पर आ रहे हैं अंतिम दर्शन के लिए। ये आप देख सकते हैं इस वक्त, और इस वक्त यहाँ पर अंतिम दर्शन के लिए हैं लोग, और हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर यहीं पर गुरुजी बराबर मिलते थे, हम लोग जब भी आते थे। और ये ऐसा जगह है, यहाँ पर आज उन्हें रखा गया है। आज 11वां दिन है गुरुजी का। 31 अक्टूबर भोर सुबह 4 बजे मेदांता हॉस्पिटल लखनऊ में देहांत हो गया था। उनका पार्थिव शरीर को यहाँ पर ले आकर के अंतिम दर्शन करने के लिए लोगों के बीच में रखा गया है। ये आप देख सकते हैं। चलिए, आप लोग चलिए। ไปอยู่ฝั่งโน้น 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 ไม่วางก่อน Namo. Samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ ca paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhaṇābhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, bhabbāgamano, abhabbāgamano, niyato, aniyato, paṭipannako, phaleṭṭhito, arahā, arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikataparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikato paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikataparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikataparamatthenā, te na vata re vattabbe yo sacchikato paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikataparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, ārammaṇapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti: āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca bahulā, balañca bhikkhū nāmanvayadhammanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānusotthī bhavantu te. วันแรก วันแรก बस का भी एक खड़ी है, बस का भी पीछे से। अरे कपड़ा लगेगा आपको, महिलाओं में।